Wow, Oli. Milas Lechon po. Quezon City. Yan, may naglilitsyon. Sarap niyan, kuya. Malutong na. Magkano ganyan mo, kuya? Sarap. Ha? Ay, 15. Par eh, maliit. 5. Ha? 8.5? Ah, sarap po. Yan pala, oh. Hindi ba, oh. Sarap, oh. Init. Sige. 8.5 daw yung maliit. 15 malaki. Ang lutong ng balat. Ang sarap. Milas Lechon. Bili na po kayo. Watching.